personne ne dise dans son fol orgueil, je n'ai point péché. Parler ainsi, c'est être aveugle, c'est vouloir se tromper soi-même. C'est ne pas savoir comment le démon, comme un larron adroit, se glisse dans nos paroles, dans nos œuvres, entend par nos oreilles, voit par nos yeux, touche par nos mains et inspire nos pensées. Qui donc osera dire que son cœur est pur et que ses sens ne l'ont pas égaré? Nul n'est sans péché, nul n'est sans souillure, nul parmi les hommes n'est tout à fait innocent, si ce n'est pourtant celui qui, riche, s'est fait pauvre pour nous. Jésus seul est sans péché, parce qu'il est Dieu. La perte du sens du péché est une forme ou un résultat de la négation de Dieu. Non seulement celle de l'athéisme, mais aussi celle de la sécularisation. Si le péché est la rupture du rapport filial avec Dieu, pour mener sa vie en dehors de l'obéissance qu'on lui doit, alors pécher, ce n'est pas seulement nier Dieu. Pécher, c'est aussi vivre comme s'il n'existait pas. C'est l'effacer de sa vie quotidienne. Chacun de nous est pécheur. Mais ce qui importe, c'est l'attitude devant Dieu. Demandons-lui la grâce de persévérer dans le service et quand nous tombons, la grâce de pleurer comme Pierre a pleuré. Mon âme est collée à la poussière, fais-moi vivre selon ta parole. J'énumère mes voies, tu me réponds. Apprends-moi tes commandements. Psaume 118, 6.